Nyob zoo nej txhua tus, ntawm no kuv yog Vaj, zoo siab rov tau los ntsib nej rau hmo no. Ib hnub dhau mus no nej nyob li cas lawm xwb thiab ua dab tsi? Puas tseem noj qab nyob zoo os? Zaum no kuv yuav los hais txog, los nug txog nej ib lo lus hais tias, nej puas nyiam nyeem ntaub ntawv thiab? Nyob li ntawm kuv tus kheej, ces kuv kuj nyiam thiab tiam sis kuj tsis nyeem ntau. Ib hnub no kuv nthuav los yog nyeem li peb plaub nplooj ntawv, los yog nyeem txog ib txoj kev kawm los yog ib zaj dab neeg uas muaj txoj kev kawm rau yus lub neej. Tej zaum lo lus nug txog hais tias koj puas nyiam nyeem ntaub ntawv, muaj tej tug yuav teb hais tias kuv nyiam nyeem heev. Ib as thiv no kuv nyeem muaj li ib ob phau ntawv, tiam sis yuav muaj qee tug teb hais tias kuv nyiam tiam sis kuv tsis nyeem, ib xyoos no kuv twb tsis nyeem txog ib nplooj ntawv los yog ib rab ntawv kiag. Kuj yog lawm, tsis hais nej tsis hais koj hais kuv, ua ntej ntawd kuv kuj tsis nyiam nyeem thiab kuv kuj xav paub ntau yam tiam sis kuv tsis nyiam nyeem. Yus ib qho los yus nkeeg, ob los yus kuj tsis muaj sij hawm thiab ces siv tsis tau lub sij hawm los nyeem ntaub ntawv. Tiam sis txog lub sij hawm tsam no ces kuv kuj siv sij hawm me me, ib hnub no yus siv li muaj 30, siv li muaj 1 moos los li cas ntawd xwb coj los nyeem ntaub ntawv los yog nyeem txog txhua yam uas yuav pab tau koj lub neej, txog ntaub ntawv kev ua noj haus los yog kev sib hlub los yog kev kawm txawj kawm ntse, nws yeej muaj tag nrho lawm. Nyob rau tiam 22 no tsis tas koj yuav kawm tas qib siab los tsis tas koj yuav kawm los ua doctor los yuav ua xwb fwb koj thiaj yuav paub. Yog hais tias koj txawj nyeem ntawv xwb ces nws yeej muaj ntau yam kev kawm nyob rau hauv ntaub ntawv los nyob rau hauv internet los nws yeej muaj txhij muaj txhua. Nyob ntawm koj tus kheej seb koj puas xav kawm thiab koj xav kawm txog yam dab tsi, koj mus tshawb nyob rau saum internet nws yeej muaj txhua nrho. Zoo li tsab ntawv no, nws muaj ntau yam heev, muaj txog kev kawm, kev sib hlub, kev qhia ua neej los kev kawm txawj kawm ntse. Yog tias koj nyeem ntawv nws yuav pab rau koj lub paj hlwb los yog pab rau koj lub hlwb nws yuav khiav zoo thiab koj yuav nco zoo thiab yuav paub ntau yam txog kev ua noj ua haus los yog kev sib hlub los kev kawm txawj kawm ntse. Vim ntawd kuv kuj siv sij hawm tsis ntau thiab tiam sis siv sij hawm me me ib hnub no yog siv sij hawm me me los nyeem ntaub ntawv rau kom yus muaj kev kaj siab thiab yus qhib yus lub paj hlwb no kom paub ntau me ntsis, ib hnub paub ntau me ntsis. Koj tsis paub, tsis txawj ntse li luag tiam sis koj paub rau koj, pab tau koj lub neej, pab tau koj tus kheej xwb ces nws yog ib qho zoo kawg nkaus. Yog li no hnub no kuv yuav los qhia txog ib qho los yog share txog ib qho uas yuav ua kev kawm rau nej txhua txhua tus. Raws li nyob rau hauv daim ntawv no kuv nyeem no muaj ib qho kev kawm, ib zaj kev kawm los li no. Muaj ib tug txiv hlob, thaum uas nws ua tau ib lub tsev zoo nkauj heev lawm, tiam sis nyob rau hauv chav qhua, chav txais tau qhua, nws xav kom muaj ib daim duab coj los dai rau ntawd kom zoo nkauj. Ces nws thiaj li mus yuav tau ib daim duab loj thiab zoo nkauj heev los, tiam sis nws ib leeg xwb, nws tsis muaj peev xwm yuav muab daim duab ntawd coj mus tso dai tau. Nws thiaj li hu ob peb leej txiv ntxawm uas nyob ze nws lub tsev tuaj pab nws muab daim duab ntawd coj los dai rau ntawm chav qhua kom zoo nkauj. Thaum nws hu lawv tuaj tag lawm, lawv thiaj nrhiav tau qhov chaw dai zoo nkauj thiab dai kom lwm leej lwm tus nkag mus ces yuav pom zoo. Thaum lawv nrhiav tau chaw lawm ces muaj ib tug txiv ntxawm hais li no: Raws li kuv saib qhov no tsis tau zoo nkauj. Yuav kom zoo nkauj peb tsum nrhiav ob nplaim ntoo coj los ntsia rau qhov no thiab muab daim duab txawb sau nws thiaj zoo nkauj. Tus txiv hlob uas yog tus txwv tsev, nws thiaj li mloog tus txiv ntxawm no hais, thiab mus kom lawv mus nrhiav tau ob nplaim ntoo coj los. Thaum uas nyuam qhuav nrhiav tau ob nplaim ntoo los xwb, ces tus txiv ntxawm ntawd ho hais tias, Zoo li ob nplaim ntoo no loj dhau lawm. Yog hais tias peb ntsia no, nws yuav tsis zoo nkauj. Peb yuav tsum muab nws txiav kom me me ntsis. Tus txiv hlob ntawd kuj mloog li ntawd thiab, thiaj li mus kom lawv mus nrhiav ib tug kaw los txiav kom ob nplaim ntoo ntawd me me ntsis, muab ntsia rau thiaj yuav zoo nkauj. Thaum lawv nrhiav tau rab kaw los lawm, tus txiv ntxawm ntawd ho hais tias, rab kaw no nws xeb thiab tw dhau lawm yuav txiav tsis tau. Peb yuav tsum nrhiav ib tug txhum los yog ib lub zeb hu coj los quv kom nws ntse thiaj li yuav txiav tau. Hais li ntawd tag ces tus txiv ntxawm no cia li khiav mus tsev mus nrhiav ib tug txhum kom tuaj txhum rab kaw ntawd kom ntse. Thaum nws mus nrhiav tau ib tug txhum lawm, ces nws pom tau hais tias tus txhum no tsis muaj ku tuav lawm, nws yuav siv tsis tau thiab. Nws thiaj li nrhiav ib tug ntoo coj los ua ku rau tus txhum no thiaj yuav siv tau. Nws thiaj mus khaws rab riam hauv tsev coj mus txiav ib tug ntoo hauv vaj coj los ua tus ku. Tiam sis thaum uas nws khaws rab riam mus, thaum nws mus txog ntawm tus ntoo lawm, nws txiav tus ntoo ho tsis tu, nws pom tau hais tias rab riam no xeb dhau tsis ntse lawm thiab. Yuav kom txiav tau tus ntoo no thiab ua tau ku rau tus txhum no, ces yuav tsum huv kom rab riam no ntse tshaj no tuaj. Tus txiv ntxawm no thiaj nkag rov mus hauv tsev thiab yos tau ib lub zeb hu yuav coj los huv rab riam no kom ntse. Thaum nws yos tau zeb hu lawm, nws huv tiam sis lub pob zeb dhia mus dhia los nyob tsis ruaj, nws thiaj li nrhiav tau lub tswv yim hais tias yuav tsum mus nrhiav tau ib nplaim ntoo loj coj los tuav thiab ntsia kom ruaj lub zeb hu ntawd thiaj yuav huv tau rab riam ntawd. Tus txiv ntxawm no thiaj li nkag mus rau tom lawv ib lub tsev ua rooj ua tog uas muaj ntoo ntau. Ces nws thiaj li mus nrhiav ntoo tod, tiam sis thaum mus txog tod, ces nws ho mus pab lawv ua hauj lwm thiab ho mus nrog lawv kaw ntoo kom tu tau muaj ib nplais uas yuav haum rau nws yaum nws swv, ces nws thiaj li mus nrog lawv ua hauj lwm ntawm lub chaw ua rooj tog ntawd. Thaum uas tus txiv hlob uas muaj lub tsev uas daim duab ntawd, ces thiab cov txiv ntxawm uas tseem nyob nrog ntawm txiv hlob ntawd, lawv twb muab daim duab ntawd ntsia tau rau hauv lub chav tau qhua tag lawm. Tus txiv hlob no tuaj ncig txog ntawm lub tsev ua rooj tog no, ces pom tus txiv ntxawm uas mus nrhiav txhaum no tseem nrog lawv ua hauj lwm ntawd. Ces tus txiv ntxawm no thiaj li paub, tus txiv hlob no mam li hais rau tus txiv ntxawm hais tias, koj mus nrhiav txhum ua cas ib hnub tas no tsis pom koj li? Tus txiv ntxawm no thiaj teb hais tias, kuv mus nrhiav txhum tiam sis tsis muaj ku, kuv mus ua ku tiam sis tsis muaj riam tsis ntse thiab ces thiaj li tuaj nrhiav ua ib hnub li no tseem nyob qhov no xwb tiag. Txoj kev kawm zaj uas kuv yuav hais no los xaus li no. Txoj kev kawm uas nyob rau qhov, los yog nyob rau zaj uas kuv nyuam qhuav hais no, ces nws yog li no. Nws hais tau hais tias, muaj qee zaum peb nrhiav hauj lwm rau peb tus kheej. Ib hnub no, tej zaum koj twb tsis khoom mus noj mov, twb tsis khoom mus ua si, koj tsuas mus muaj hauj lwm tag li xwb, tiam sis nyob rau koj tus kheej, koj twb tsis paub hais tias koj tseem ua dab tsi. Koj twb tsis paub hais tias koj ua yam ntawd es nws puas yuav tseem ceeb, thiab yam uas koj ua ntawd nws puas yuav pab tau koj dab tsi. Twb tsis hais nej txhua txhua tus los hais ntawm kuv, muaj qee zaum yus mus ua hauj lwm qhov no qhov tod qhov no qhov tod, tiam sis yus tsis muaj lub hom phiaj, ces yus mus ua qhov no ua qhov tod ntev ntev mus ces tag ib hnub lawm. Tiam sis yus twb tsis paub hais tias yus tus kheej tseem ua tab tom ua dab tsi thiab yam uas yus ua ntawd nws puas yuav pab tau dab tsi thiab nws puas yuav muaj lub hom phiaj dab tsi. Yog li zaj kev kawm no qhia rau peb hais tias, ua ntej uas koj yuav ua ib yam dab tsi, koj yuav tsum xav kom zoo, koj tsum muaj lub hom phiaj ua ntej, koj yuav tsum npaj txhua yam uas koj yuav siv txog. Thaum uas koj ua lawm, koj pib ua lawm, ces txhua yam uas koj yuav siv txog nws yeej muaj txhij muaj txhua lawm. Ces thaum ntawd koj lub hom phiaj nws yuav mus ze, nws yuav mus ze zuj zus thiab koj yuav mus txog lub hom phiaj uas koj xav mus ntawd ze sai li sai tau. Leej xib txoj kev kawm hnub no, yog hais tias koj nyiam thiab xav mloog txog ntau yam, tiam sis koj xav paub txog ntau yam tiam sis koj tsis nyiam, los yog koj nkees nyeem ntaub ntawv, los yog koj nyiam txog txhua yam uas kuv share rau hauv no, ces cia li txav mus hauv qab nias subscribe thiab nias lub tswb hauv qab. Kuv yuav share txhua yam uas kuv nyeem tau los yog kuv paub txog rau txhua leej txhua tus los yog rau tej phooj tej ywg kom lawv paub txog. Yog tias koj nyiam nyeem ntaub ntawv ib yam kuv, cia li comment hauv qab no. Txhua zaj, txhua daim ntaub ntawv uas koj nyeem thiab yuav pab tau lwm leej lwm tus rau hauv qab, kom cov phooj ywg uas lawv los saib no, lawv ho pom thiab lawv paub txog tej daim ntawv uas ho pab tau lawv lub neej, lawv thiaj yuav nrhiav txog tshaib txog coj los nyeem. Li no xwb, ua tsaug thiab sib ntsib dua nawb. Nyob zoo nej txhua tus, sib ntsib dua.